hor kaham jotono chin jorani snai tongnai takuk tai bukuk songno khoroksa takuk ni nangkuk mani parts klaijak mankha lamao mung wngkha suros rangkhol bini parts klaijak mankha chwng jompoijola to bidi bazar thangmani o je route o bini parts klaijak mankha je suros rangkholni nung tomung nini parts yakaba nini nangkuk mani document kwmajagui tongkhangke chini kokduk number rijak tongo o jaga nung contact khaidi o jaga o kwbangma nangkukmani bini document tongo chwng abo chwng lukurokno share khailia tamoni hingka khe o jaga rang rok bo tongo nung nini parts kwmajak tongkhangke nugui tongkhangke ba nung kwrwngdi wngya kheba je kami amchaini lukurok phano o video no nugui tongkhangke je suros debarma no norok kisa janokdi chwng o jaga parts bisingo chwng mankha je kwbangma bini photo rok wngya kheba je borok khorok ni khlaiui je bini bwrui bai photo bujak rok chwng mankha o norok photo nugui tongkhangke tongmungno bono sini tongkhangke bo jagani wngkha norok bono kisa contact khlaiui wngya kheba norok o jaga o je bini number rok bo rijak kwrui tongmungno norok nugui tongkhangke je suros debarma no nugui tongkhangke norok kisa siniui bono contact khlaiui bini nangkukmani document wngya kheba je bini parts klaijak no chwng haini hai kifili rwnani norok tai tongdi jara nuai tongnai lukurok hingka khe chwng o bai khe kwbangma je nangmani document rok baksa kwmajak hingka maniyango tini khoroksa takuk wngya kheba khoroksa je tiprajuk khorognui o parts no klaijak manui borok chwng no sahorka chwng borokni mwkhang phunugui manliya tamoni hingka borok social media o phaina muchungjai ni bagui norok kisa o video no kisa share khlai rwdi hini borok sahorka hingke je suros debarma nini kami hingka khe to chwng saimanya nini je nangmani document hingka to chwng klaijak mankha thik jompoijola bai bidi bazar thangmani o kini kwchar route o nung nini document no tongmungno kifilnana muchungkhangke nung chini kokduk number kwrwng hordi hingka khe norok bo tongmung mankhangke je sini tongnai rok bono kisa sahordi hingke tini ni mangpili sujrak nung sinai last o chwng kisa je o je suros bai bini location ni photo no chwng kisa norok no phunugui rwino je paithago norok obono siniui tongkhangke borok no kisa sahorjadi hambai।